Күндү биир дойдулаахтарым, эһигини төрөөбүт түөлбэҕит Аллыҥа нэһилиэгэ олохтоммута 120 сылынан сылынан юбилейынан эҕэрдэлиибин! Нэһилиэк олоҕун, үлэтин-хамнаһын, дьонун-сэргэтин туһунан урукку бириэмэлэргэ бэчээккэ тахсыбыта. Бу ол гынан баран бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ бүтэһигинэн Аллыҥа нэһилиэгин олохтооҕо Таисия Семеновна Иванова суруйбут дьоһуннаах үлэтэ буолар. Кини олох араас этаптарыгар сөптөөх суолу тутуһан этэҥҥэ тиийэн кэллилэр. кэллилэр. Биир дойдулаахтарым эһигини бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран дьоллоох, туругу уһун үйэлээх олоҕу, үлэһит үөрэхтээх ыччаттаах буоларгытыгар баҕарабын. Мин 1935 сыллаахха Кэрэхтээх алааһыгар Николай Егорович уонна Татьяна Григорьевна Куоратовтар диэҥҥэ үһүс оҕоннон күн сирин көрбүтүм. 957 сыллаахха Сунтаар орто оскуолатын бүтэрэн баран Дьокуускайдааҕы медицинскэй училищены бүтэрэн Аллыҥаҕа уонна Кириэстээххэ фельдшеринэн үлэлээн бараммын, 1967 сыллаахха Дьокуускайдааҕы медицинскэй университекка медицинскэй факультетка үөрэххэ киирбитим. Ону бүтэрэн баран 1967 алтан тахса биэһэн икки сыл устата невролог бырааһынан үлэлээбитим. Ол үлэлиирим тухары бу Бүлүүскэй энциклопедиятынан дьарыктаммытым. Ол ол үлэлиирбэр бу Бүлүүскэй энциклопедия диэн ыарыы суох эбит, ол оннугар атын наследственнай ыарыылар бааллар диэн түөрт саҥа биэс саҥа наследственнай ыарыыны булан баран Япония неврологическай институтугар молекулярнай диагностиканы бараннар барытара ол ыарыылар барылара манна клиническэй диагнозтара үчүгэйдик барыта подтвердить буолбута. Онон билигин уон ол бириэмэтигэр түөрт уонча устата бу эмиэ олохтоох бэчээккэ медицинскэй бэчээккэ уонна центральнай медицинскэй бэчээккэ кыралаан ыстатыйа суруйар этим уонна Советский Союз, Россия бириэмэлэригэр медицинскэй институтка генетика туһунан статьяларга кыратык сообщение оҥорор этим. Билигин буоллаҕына бу кэргэним Галина Герасимовалыын алтан тахса сыл олордубут. Кини эмиэ медик-врач Якутскай медицинскэй институкка туберкулез институтугар үлэлээн билигин иккиэн пенсияҕа олоробут. Үс үс оҕолоохпут үлэлии сылдьаллар, үрдүк үөрэҕи бүтэрбиттэрэ уонна икки сиэммит иккиэн эмиэ саҥардыы үлэлээн эрэллэр, иккилии диплом ылбыттара.